Khristawui mingli leikashiya ngasotnaobing saikora, athum saikorali Christmas wui ringkaphā chingri kahaiwui sharam midalei. Rilāk eina yaokahomabingli kazingraobingna huikhami pharāhaira kajiwui chānpao rākahāng tui chi pāngarumsa. Aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhami akha pharāhaira. Ava Proho Khristana. Hina nathumwui vang machut akha ngasāra kaje nathumna anganao akha naokharui eina kharuilaga sigui khongsaili chipet kahai samphangra. Kashirak eina kazingrao chili ngasoda kazingramwui rao tarākha rāda Vareli masochikatda hānga. Chuimeikap kaja Vareli tekmateimeiranu, kala okathuili ana ningyāng khaunga mibingwui alungli chingri hairanu da hānga. Yaokahomabing shitmahuilāk eina shim kachāng, lui kachāng maleithumada luili yao mayonbida leikasā atam chitharan chili kazingraobingna ngashit kahaiya huikhami pharāra kajiwui pao rākahāngna. Huikhami pharāki kaji kashā kachungkhana shitkasang chi aruirui mungkashungwui vang eina ngachang kashai ngarā kahai kachungkha leihaoda leisai. Kaikhana mungshungmara da angphāphā kazina da phaningsai. Kha chotlala yaokahomabingna huikhami rāpharāra da shitsang kasā chiwui alungli athumna shim kachāng, lui kachāng maleithumada shimli mapira, mangasāmkhuira, luili yao hombida leikasā tharan chili kazingraona ngashit kahaiya huikhami pharāhaira kaji hi rākahāngna. Yaokahomabing hi miwui mishanli mazangsāmana. Okathuina athum leiya dala maphaningsāmana. Kha chithālala athumna Varivarali shitkasang huikhami pharāra da ngarai kasā chiwui alungli rimeikapta huikhami pharāhaira kajiwui pao chi kachām khangaiya kha wuklungli shitkasang khaleiya yaokahomabingli Khrista huikhami pharāhaira kajiwui pao chi rāhānga. Kaji hi ithumli Lukena kapikahai chi thāda Bible li pālaga samphanga. Chieina athumna yaobing chili hailaga huikhami pharāhaira kajili athumna vāyanga. Kala anganao chingri kahaiya wungnao chili athumna vāthei, athumna samphanga. Athumna ali vākathei samkaphang chieina athumwui mirinna chingri kahaiya mirin ngasāthuihaowa. Khiwuivang khala jilaga huikhami chingri kahaiya wungnao chi athumna khuisanga, wuklungli athumna khuisanghaowa. Chiwuivang athumwui mirin chi chingri kahaiya mirin ngasāhaowa. Athumna chingri kahaiya wungnao chili azak vātheida khorumlaga, chiwui eina kathui tharan chili kazatpam kachivali athumna chingri kahai wungnao pharākahai chiwui pao hāngchithei. Athumwui pao chi shāda okathuina matakhak kahai. Khiwuivang khala jilaga athum mi chi chingri kahaiya mi ngasāthuihaowa. Kathai kachamna athumli khuinamai sārala, mibingna mashitkasang, mibingwui mishanli makazang, ningchot khavai, khanang khavai kayākha leisārala, athumwui mirinli khararchan chi chingri kahaiya khararchan ngasāhaoda, okathuili khaleiya kashānga kathema, hithāda mangkhama saikorana chingri kahaiya khararchan chi shālaga matakhak kahai. Leikashiya ngasotnaobing saikora, okathuina ili nali machaksang sālapai, kha ithumwui mirin hi Khristali khuisang kahai tharan chili chingri kahaiya mirin ngasāthuihaora. Iwui kachama mirin hi chingri kahaiyawui khararchan ngasāthuihaora. Khikha makhaleiya mirin hi chingri kahaiwui khararchan ngasākhavai jiakha, Christmas 2024 samkaphang hi eina chingri kahai wungnao chili ithumwui wuklungli khuikasanga atam ngasāsa. Chingri kahaiya wungnao chiwui vang ithum okthuisa kaji hi hāngchiphun khangaina. Saikorali ringkaphā Christmas, chingri kahaiya Christmas ngasāranu. Ringphāmeisei, saikorali chingri hairanu.